Zaś ten klang mi się zrobił. Witam serdecznie wszystkich na YouTubach, bardzo pięknie. Ojej, jaka różnica. Masakra. Ja jestem Niklaus, to jest symulator pomocy drogowej, czyli Hilfe Deine Auto Simulator. I co mogę powiedzieć? Mamy 3157 członków. Nie takich. A potrzebujemy 3500, żeby ukulać następną misję, że tak powiem. No czyli dalej robimy na regionie wschodnim, bo wiecie, to jest tak, człowiek się... Tu jest... Bogactwo idzie tak, jak się to rozkłada mniej więcej w Europie, czyli wiecie. Najpierw biedny wschód. Potem trochę bogatsze południe. Bogaty zachód i najbogatsza północ. Dobra. My jadymy dalej na biednym wschodzie. Co zrobić? Ale mamy już dużo autów, także mogą robić. Dobra, ty pojedziesz tu. Już operujemy na całym wschodzie. Patrzcie, zgłoszenia już normalnie idą w takim tempie, że to jest masakra, moi drodzy. Nie nadążam, że tak powiem, palimy gumę. Palimy gumę. Dobra, ty jedziesz tu. Nie nadążam normalnie, to jest... Klient złapał gumę, tutaj, moi drodzy, tu się coś, tutaj mi się ciągnie za autem. Tu mi się stało, tu mi się zesrało. Tutaj co, samochód nie chce odpalić, bo pewnie paliwa nie ma zaś. To jest żałosne. Z silnika unosi się brzydki zapach. Może go nie umyłaś, może jest stary i śmierdzący, głupia babo. Jedźcie do roboty. Czy mamy jakichś wolnych? Tadziu, pozwól na dwójeczkę. Mamy tutaj awarię. Dobra, tu są zajęci, ty. Dupisz pół Niemców. Oje. Praca w re. Tu są jacyś wolni. Wolny. Szybki, wolny. Ten tu przejedzie zaś. Ganz östliche Teile Deutschland. Czekajcie, cisnijmy sam. Ja już jest cały spocony normalnie, ja już jest spocony cały. Takie emocje tutaj są. Takie są emocje, moi drodzy. Ja się czuję, jakby los całych Niemiec wschodnich na mnie w tym momencie spoczywał. Ja się czuję odpowiedzialny w tym momencie za wszystkie niemieckie auta. Samochód wydaje zbyt głośny zgrzyt. Może jest stary i trzeba kupić nowy. 14 dzień z rzędu w robocie. Żeby się nie przerobili. Bo dostaną jakichś tych hercklekotów. O, Samulelek subnął, brawo Samulelek. Jeżeli w ogóle ktoś ogląda na YouTubie, a ktoś ogląda, to zapraszam na Hitboxa. Tu to wszystko ogrywamy na żywo, moi drodzy. Ej, no nie nadążam z robotą. Idzie ogłupieć. Nie nadążam. Czekajcie, tu co? To robi, te nie robi, te nie robi. Z silnika brzydki zapach. No, co ja mam zrobić? Ciś sam. Te tutaj naprawi za moment. Dobra, to te sam. Kurde bele. Te sam niech podjedzie. No nie wyrabiam. Tu jest jeden wolny. Kupisz F16, tak. Tu trzeba mieć te. Trzeba sobie kupić tych lawet więcej i tych autów, bo to co się tu dzieje to jest jakaś masakra w ogóle. Ciul, wszyscy pozajmowani te. Tu jest jeden wolny dopiero. Jedź, a ty tutaj. Nie nadążam. Ja naprawdę bym potrzebował Formuły 1 do tej roboty. Ale jak się chce zarobić, to trzeba robić, nie? Pra. Dobra, wszystkie roboty chyba się udało wykonać. Koniec miesiąca. 400 członków. Tak wykonana robota. No dokładnie, some się robota nie zrobi.
I teraz misje. Moi drodzy, trzymajcie kciuki. Robimy misję. Trzymaj kurs. Przemysłowy wieczór, deszczowa pogoda. Łoje, patrzcie co tu się dzieje. To jest Górny Śląsk, moi drodzy. To jest oczyszczalnia ścieków na Rojcy. Albo to jest przepompownia na Rojcy. Przepompownia na Rojcy i podjechało auto, jak widać, Ruchu Autonomii Śląska. Dobra, co się stało, panie z Rojcoku? Zbigniew Herzog. Wat? Zbigniew Herzog? Mam wrażenie, że przednie koła się rozjeżdżają. A czy wziął pan pod uwagę, że jest pan świdraty? Bo to może być tego kwestia, także poproszę więcej informacji. Nie potrąciłem żadnego ptaka ani nic takiego. Wat? Koła ci się rozjeżdżają. To se kup brele nowe. What the fuck? Dobra. Tu jest wszystko dobrze. Zdejmujemy. Hamulec dobry. Zawieszenie dobre. Aha, przedni podnośnik. Spoko. Co to może być? Dobra, wejrzymy pod maska. Tak. Proszę, olej miał nieuzupełniony. To bez to mu się koła rozjeżdżały. Wątpię. No, to jest alles good. Łozrusznik idzie. Alternator. Pas klinowy. A czekajcie. Zdejmij pas klinowy. Ej, a jak go teraz założyć? O, dobra. Wspomagania jest. W skrzyni jest. Spryskiwacze, kurde! To nie to. Cewka to nie to. Głowica to nie to. Wszystko tutaj się wydaje, a pompa wspomagania, kurde, dobrze. Ale przynajmniej mu olej wymieniłem. No dobra, tutaj wszystko się... A, jeszcze chłodnica? A, chłodnica w porządku. Dobra, czyli krótko mówiąc... Otwieramy bagażnik. Ej! Zaś ma kask od strażaka w bagażniku. Czy to jest jakaś plaga? No dobra. Mfnae. Czyli to nie tu. Czyli zdejmiemy wszystkie koła. No ale czekaj, zdejmuj te koła. A nie, bo my tam mamy lewarek. Dyć. Dyć tutaj jest tak. No, kurde, mi się mylą cały czas knefle. Dobra, załóż oponę. Tu jest wszystko dobrze. Ej, mi się w ogóle wydaje, że on tu jest ciulnięty. Nie? Ej, patrzcie. On jest ciulnięty tutaj. Obok tego koła, patrzcie. Taki, nie? Jest takie wgniecenie. Może to feature. Chyba nie. Ciulnięty jest. Hamulec dobrze. Zawieszenie dobre. Niemiec pod jabłonką stanął. Opona dobrze, bieżnik dobry. Kurde. Zawieszenie w porządku. Co może być nie tak? Że mu się koła rozjeżdżają. No dobra, założymy mu tą oponę na azot.
Czyli to nie tu. Szpachlowany był. Pieron wie. Hamulec dobrze. Zawieszenie dobre. Kurde. No nie wiem. Może po prostu debil. Może po prostu debil, no. Powiem tak, no nie wiem. Tylko, co on gadał, że jemu się... Albo droga krzywa. Ale to w Niemcach to... W Niemcach to raczej odpada, nie? Kurde, no ciężko stwierdzić, moi drodzy, w sumie. A może mu... tą oponę wymienić? A nie, to jest dobra. No to kurde, no nie wiem. Ale on gadał o tym. On gadał o przednich kołach. Tak, Andrzeju, nie denerwuj się. Zaraz wymontujemy z mojego. Wszystko będzie dobrze. Dobra, a może w środku sprawdzimy. Czekajcie. Światła dobrze. Tylne światła dobrze. Kierunkowskazy idą. Kierownica ma luzy. No i co teraz? Co zrobić, jak kierownica ma luzy? Kierownica ma luzy, panie. Ale jak to teraz... Jak mu to teraz odkryć? Bo ja już tu wszystko sprawdziłem. Przednie koło odkręć. Ale odkręcałem oba. Na warsztat. Będzie dobrze. Kierownica ma luzy, no i co zrobisz? Nic nie zrobisz. Czekajcie. Zdejmujemy to jeszcze raz. No, panie. Panie! I oto zaraz zdemontuję. Wymienię mu nakrętki. Usuwamy oponę. Tam jest drążek kierowniczy koło strony kierowcy. Przód. Ale kaj, w aucie czy w tym? Czy pod maską, czy od środka? Czekajcie. A tu jest drążek, No i zdupiony. No i zdupiony, moi drodzy, faktycznie. Zdupiony. I teraz co, panie Zbyszku? Panie Zbyszku Herzogu. Dobra robota, stary. Gutes Werk, meine alte Mann. Danke. A, bo mu nie... bym mu zostawił auto rozdupcone. Sorry, Zbychu. Nie chciałem. Już ci oddaję. No. Dzięki mnie klient mógł ruszyć w dalszą drogę. Czynności 10. Co? Czemu 2 gwiazdki, ino? Aha, bo wykonane czynności 10, a optymalna liczba czynności wykonanych 4. LOL? Ja to miałem w 4 ruchach sprawdzić? Co ja jestem? Wróżka? Czy mechanik? Pocałuj się w dupę, Zbyszek. A przyjedź na warsztat, to ci kurwa wymontuję wał korbowy. Kończę ten odcinek. Kto był na tubie, łapka w górę i widzimy się w następnym... O ile mnie ta gra nie znerwuje do końca.